Alelouya. Mersi Segner, mo donn twa laglwar, Segner, dan le nom précieux de Jésus. Que ton nom soit loué, que ton nom soit béni, Seigneur. Que ton nom soit glorifié. Merci, Papa, pour ta présence. Merci, Seigneur Jésus, pour ton sang précieux. Que ton nom soit glorifié, exalté ce matin. Mo le magnifie ton nom, élève ton nom, remercie toi pour ta présence divine ki pou sanz lavi bann personn par le Saint-Esprit. Merci, Seigneur, pour ta bénédiction ce matin. Dans le nom de Jésus. Amen. Voilà, frères et sœurs, zot kapav pran zot plas. Mo salut zot tou dan le nom de Jésus. Bonzour zot tou. Bien bonzour zot tou. Bien kontan retrouv zot ce matin. Alelouya. Mersi Segner. Alor, avan nou rant dan le mesaz, les nou poz lame lor nou leker. Dir, Segner, mo rann twa gras. Mo donn twa laglwar. Mo remersie twa pou lokazion, lagras, le privilez to finn akord mwa pou et la ce matin. Mo deklare mo ena enn leker onet pou resevwar to parol. Mo ena enn bon leker pou resevwar le mesaz ki to'nn prepare pou mwa. Mo profetize ce matin, kouma mo'nn rantre, mo pa pou sorti parey. Mo pou sorti tre beni. Mo pou sorti ranpli, pirifie, sanktifie par to parol. Mersi Segner. Gran Saint-Esprit, nou akeyir twa au milieu de nous. Transform mo lavi, sanz mo lavi, rann mwa meyer. Mersi Segner, au nom de Jésus. Amen. Alelouya. Voilà, san pli tarde, san pli tarde, les nou get sa verse dan Zan 14 la. Mersi Zezi. Alelouya. Gloire à toi. Mersi Segner. Mersi. Alelouya. Alor, Zan sapit 14, enn panse avan nou rant dan le mesaz. Li dir, que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Dir, la kot Bondie ete, samem mo plas. Alor, Die, li dir ki zot leker li pa trouble. E dan set epok ki nou pe viv, nou gagn boukou bann troub de ker. Hein? Bann leker trouble. Bann leker azite. Leker azite akoz lafami, akoz zanfan, akoz lasante, akoz finans. Leker azite akoz bann sitiasion ki nou pe fer fas. Mintnan, enn leker ki azite, ou pa pou kapav tann lavwa de Die kouma bizin. Ou pa pou kapav tann lavwa de Die kouma bizin si ou leker azite, si ou leker trouble, si ou leker li pa bien aligne avek Lesegner, ou pou gagn difikilte pou tann lavwa de Die. Lamem ki ou pou tann bann lezot lavwa. Remark, tou seki enn moman done zot finn met fin a zot lavi, se bann personn ki zot finn ena enn leker telman trouble ki zot pa'nn kapav kontign zot lavi. Tris pou dir sela. Nou trouv sa boukou dan Moris e dan lemond antie. Bann leker ki trouble. Me Labib, li aport so solision, li dir ki zot leker li napa trouble. Dir zordi, apartir zordi, mo leker li nepli pou trouble. Hein? Kan enn leker li trouble, li pa zis li bat vit. Li pa zis tansion inn monte, li bat vit. Sa seki ou trouve fizikman, bann la met enn laparey ar ou, zot arive konpran ki ou leker pe bat vit, ou tansion finn monte. Sa se fizik. Me leker trouble, se ou lemosion, ou siez de ou lemosion, li nepli anplas. Ou lemosion pe tranble. Ou lemosion li blese, ou santiman blese alinteryer, alor ou nepli kapav ena enn memwar stab. Ou tranble odedan de ou emosionelman. Mwin ti move nouvel ou gagne, ou leker li trouble, ou lemosion li vinn anba lao. Right? Ou lape, ou koumans perdi ou lape e ou koumans azite odedan de ou. Ayo, ki mo bizin fer? Kot mo bizin ale? Sa so laport mo bizin tape. Ayo, get sa ki'nn arive. Alor, sa se bann leker ki trouble. E se matin, mo anvi dir ou ki mo enn dimoun kouma ou. E mo'nn viv li sa leker trouble la. Mo'nn viv li sa leker pa anplas la. Sa lemosion anba lao. Ou pa kapav kontrol ou lemosion. Ou lemosion pran le desi lor ou. Ou larm koul par limem. Ou figir sanze par limem. Ou pena okenn kontrol ni lor vizaz, ni lor lekor, ni lor leker. Sa inn viv sa sitiasion la, lev lame. Alor sa, se apel sa enn leker trouble. Le siez de ou lemosion, setadir ou lam, li dan enn move leta, li dan enn move sitiasion, kot seki deor, inn fini rant seki andan, inn fini rant dan andan. Kone ki sa vedir? Tou sitiasion ki pe pase andeor, li fini rant dan ou lemosion e inn debalans ou. Vwala ou lalit ki ou ena pou amene. Ou bizin les sitiasion res deor, pa les li rant dan ou leker. Mintnan, arive nou pas moman difisil. Ou napa tousel, mwa osi mo pas moman difisil. Me nou bizin lite aseki sa move lemosion, sa move traka, sa move stres, sa move tristes ki andeor nou lam, fode pa nou les li rant dan nou lam. Lerla mem ki ou pou ena enn leker trouble, si li resi rant dan ou lam. Ou napa dormi, ou napa manz kouma bizin, ou napa pou kapav fer ou bann aktivite kouma bizin, ou travay pa pou deroul bien, ou pa pou kapav zer ou zanfan, ou finans, ou bonom, ou bonnfam, ou lakaz kouma bizin, parski ou lam li dan enn move leta. Ou lam, li inkiet li. Ou lam, li pe koumans pran traka. Ou lam, li pe koumans absorb tristes. Dan de semenn pou le 31 desam. Kot le 31 desam, zot tou pou, tou bann anfan de Die, tou bann kikenn dan lemond ou pa dan lemond, zot tou pou pran bann rezolision. Ena pou dir apartir 1 zanvie, mo aret pran traka. Ena pou dir apartir 1 zanvie, mo aret bwar gazez. Ena pou dir apartir 1 zanvie, mo aret manz disik, mo aret manz disel. Ena pou dir apartir 1 zanvie, mo aret fer sa, mo aret fer sesi, mo aret fer sela. Alor, enn de bann meyer rezolision ki nou kapav pran, pa atann li 31 desam. Enn de bann meyer rezolision, se ki nou les lape Bondie pran plas dan nou leker e nou aret les nou leker tranble, azite, dekontrole. Nou lam, li sipoze sou nou kontrol. Li pa sipoze sou le kontrol di diab. E lennmi, li pou fer tou pou pran kontrol lor to nam, parski se to lam ki li pe bizin la. Alor ki li fer? Li provok bann sirkonstans pou fer to lam azite, pou fer to lam tranble, pou fer to lam gagn per, pou fer to lam inkiete lor le size avenir. Li fer twa per lavenir, li fer twa per mari, li fer twa per madam, li fer twa per zanfan, li fer twa per patron, li fer twa per tou. Enn lam azite. Me Bondie, li dir twa koumsa dan Zan sapit 14, li dir, "Croyez en Dieu et croyez en moi." Nou lavenir, li asire an Kris. Mo dir nou lavenir, li asire an Kris. Ki vedir asire? Get ki li dir zis apre. Li dir koumsa, "Ena plusieurs demeures dans la maison de mon Père." Nou lavi ki nou pe viv lor later, li ena enn dat expirasion. Enn zour nou pou kit sa later la, nou pou bizin ale. Me kot nou pe ale? Labib dir mwa ena plizier demer dan lamezon de Die. Nou tou ki la se matin, nou pou kontign viv nou. Swa nou pou kontign viv apre lamor dan laprezans de Die, dan lafelisite eternel, avek Bondie, dan le demer ki li'nn prepare, dan bann sato ki li'nn prepare pou nou, swa nou pou fini nou lavi eternelman dan enn plas ki pa bon, kot pena laprezans de Die, kot li sek. Me sa plas la pa'nn prepare pou nou sa. Lanfer pa finn prepare pou bann anfan de Die, finn prepare pou Satan e so bann demon. Bondie finn akord nou lavi eternel pou ki rezon? Pou ki nou kapav pas leternite avek li. Pou ki nou kapav pas tout long nou lavi lor later e apre later, kan nou pe kit sa later la, nou kapav pas sa dan so prezans. Parski Bondie li enn bon Bondie. Dir Bondie, li enn bon Bondie. Alor, Labib dir ena plizier demer dan lamezon de Die, dan plas kot Bondie ete, ena plizier demer, ena plizier sato, ena plizier, demer ve dir sato, lanplasman, gran plas, lix. Ena plizier plas ki Bondie finn prepare dan so lakaz lao laba, pou mwa avek pou ou, afin ki nou pas nou leternite dan so prezans. E sa, li sipoze enn pli gran motivasion ki ninport ki motivasion kapav ena lor later. Lefe ki enn zour nou pou kit sa later la, nou pou al abit dan le demer de Die, dan lamezon de Die, dan so prezans, nou pou zwenn tou seki kit later, persevere ziska lafin avek Bondie, e nou pou retrouv zot lao laba. Lefe ki ou lavi lor later, li pou dir 90 an, 100 an, 150 an, komie ou anvi viv, gloire à Dieu. Me le soz de later pa sipoze afeksionn, atase dan ou lam. Ou lam sipoze afeksione avek bann kiksoz ki lao laba, parski ou pou viv otan lor later e ou pou viv otan dan lesiel. Eski ou pe konpran mwa? Ou lavi lor later li otan, me ou lavi dan lesiel li otan. Alor, ou sipoze atas ou ar bann kiksoz ki pou ena dan lesiel, pa seki pou ena lor later. Mo mesaz pou le 1er zanvie, li pou ase sinp pou ou. Atas ou avek bann kiksoz ki eternel. Pa atas ou avek bann kiksoz ki tanporer. Mo kone nou tou bizin fer progre. Nou tou bizin ena lakaz, nou tou bizin ena loto, nou tou bizin ena travay, nou tou bizin ena larzan. Nou tou bizin sa tan ki nou pe viv lor later. Me si ou leker atase ar sa bann kiksoz la, ou trouve sa bann kiksoz la pou al pli lwin ar ou. Me si ou atas ou avek bann kiksoz eternel, parski Labib dir bann kiksoz ki vizib lor sa later la, zot tanporer sa. Tou tanporer lor later. Klima tanporer, batiman tanporer, beton tanporer, feray tanporer, tou tanporer sa, li pou pouri, enn dekorasion sa, li pou ale, nouvo dekorasion pou vini. Lepok 80, ti ena lakaz lapay. Lakaz lapay inn ale, lakaz beton inn vini. Right? 2040, pa pou ena lakaz beton, kapav pou ena lot kalite lakaz. Sa li pou ale sa. Li pa pou res eternelman divan ou lizie. Alor, nou pou bizin atas nou avek bann kiksoz eternel. Paster, ki bann kiksoz eternel ki ena? Bondie li eternel. Bondie li eternel. Bondie pena lak de nesans. Kone sa? Bondie pena lak de nesans. Bondie li eternel, Lalfa e Lomega, le premie e le dernie, le komansman e lafin, tou limem, tou finn koumans par li. Si to atas twa avek Bondie, to pa pou desi. Ou kone ki zafer fer nou desi? Kan nou met nou lespwar dan dimoun. Vwala ki zafer fer nou desi. E kan nou desi, nou rant dan bann depresion, bann tristes, letan nou met nou konfians dan dimoun. Labib dir, maler a lom ki met so konfians dan lom. Nou bizin ena konfians lor nou mari, lor nou fam, lor nou zanfan, wi. Me si nou konfie, lemo konfie ve dir depann konpletman. Konfie ve dir depann konpletman. Konfie ve dir ou soumet tou, ou pena sekre. Eski ou ena sekre avek Bondie? Eski ou ena sekre, ena kiksoz dan ou lavi ki ou gard sekre, ou pa'nn revel Bondie dan ou lavi? Sa, se enn kestion ki mwa avek ou, nou bizin poz noumem. Dan lepase, mo ti ena boukou sekre, boukou zafer mo pa ti pe dir Bondie. Me Bondie ti kone kanmem. Mo pa dir li sela. Mo kasiet sa. E sa ti pe fer enn baryer. Enn zour, mo dir non. Enn zour, mo imilie mwa devan Bondie, mo dir, "Segner, vwala Segner, mo ena sa dan mo lavi, sa dan mo lavi, sa dan mo lavi, sa dan mo lavi, sa dan mo lavi." Kouma mo avoue mo transgresion, mo pese, benediksion koumans rantre. Gras Bondie koumans rantre. Faver Bondie koumans rantre. E mo koumans trouv mwa pli kontan priye. Mo bien rapel, enn lepok mo sot Reyon Plaine des Papayes, pa ti ankor vinn paster. Reyon laba, 6 er, 7 er edmi fini. Mo fini pas 5 er edmi a 7 er edmi. Reyon de priyer, mo rant lakaz, mo pe ankor mont leskalie. Nou pa ti ankor ena zanfan, mo pe ankor mont leskalie. Mo dir madam koumsa, "To kone, nou fini pas enn moman an group. Nou fini pas enn moman an group dan lapriyer. Nou fini priye ansam avek zot tou dan legliz. Aster mo bizin pas 2 er tan pou mwa." Mo reale pou 2 er tan ankor. Mo reale pou 2 er tan. Sa fe la, sa dife la, sa latasman la, li'nn refrwadi avek letan. Nou bizin onet. Mo dir nou bizin onet. Li'nn refrwadi, li'nn diminie, li'nn bese avek letan. Avan, nou ti kapav parl an lang 4 er tan dafile san okenn problem, ziska latet inn vid, leker inn vid, leze, nou leze. 4 er tan, parl an lang, parl an lang, parl an lang, parl an lang. Pa kone ki pe dir, selman parl an lang, marse parl an lang, parl an lang, parl an lang, vinn enn san an lang, sante, sante, reparl an lang, intersede, priye, 4 er tan, 5 er tan, san okenn problem, san okenn distraksion. Azordi, nou trouv sa de mwins an mwins. Kifer pe ariv sela? Nou pe atas nou avek bann kiksoz ki trouv lor later. E mo dir ou enn zafer, ou pa tousel dan sa sitiasion la. Mo osi mo dan sa sitiasion la. Nou pe atas nou avek bann kiksoz lor later. Plis nou pou atas nou avek bann kiksoz lor later, mwins nou pou depandan lor Bondie. Plis nou pou depann nou lor bann kiksoz lor later, mwins nou pou depann lor Bondie. Plis nou pou konfie nou dan lom, mwins nou pou konfie nou lor Bondie. Labib dir koumsa, "Croyez en Dieu et croyez en moi." Croyez en Dieu. Eski nou krwar? Dan lemo krwar ena depandans. Eski vreman nou depandan 200% lor Bondie? Ouswa nou ena enn ti poursantaz, nou pe depann lor nou finans, nou pe depann lor nou lakaz, nou pe depann lor nou, eski nou depandan 100%, 200% lor Bondie zordi? Eski nou kapav dir a haute voix, "Segner, mo met tou dan to lame, apartir de la, pena dokter, pena nanye, tomem mo medsin, tomem mo bankie, tomem tou, twa gete ki bizin fer pou mwa, si to retir twa, mo pa pou kapav fer nanye." Eski nou ena sa kalite latitid la avek Lesegner? Croyez en Dieu et croyez en moi. Kan li pe dir mwa, se Zezi Kris la. Croyez en Dieu et croyez en Jésus-Christ. Krwar dan li, depann lor li, esper an li, apiy twa lor li, atas twa avek li konpletman. 200%, 300%. Letan to pou ariv sa kalite staz la avek Zezi, to pa pou gagn traka dime ki to pou manze, to pa pou gagn traka larzan kot pou rantre, to pou al travay, to pou ena konfians ki tou seki to bizin, to pou gagne. Me selman, eski to krwar an Die e to krwar an Kris? Boukou parmi nou, nou vinn legliz, me nou pa ankor ariv 100% depandans lor Bondie. 100% depandans lor Bondie, se gete ki arive, mo napa per, parski Bondie avek mwa. Se sa kalite depandans la ki nou bizin nou tou arive individielman. E Bondie, li kontan koumsa. Bondie, li kontan. Letan nou met nou konfians an li, nou krwar an li 200%, savedir ki mem ki pe arive dan mo lavi, Ki siklonn, ki tanpet, dife la pe flanbe, mo pou traverse, mo pou ale, delo la pe rod ogmante, mo pa pou nwaye, mo pou traverse, mo pou ale, mwa. Mo krwar an twa, Segner, kinport ki arive, kinport ki pe mont devan mwa, Segner, mo pe fonse, mo krwar an twa, mo krwar an Kris, mo pe al delavan. Croyez en Dieu et croyez en moi. Zordi, ena croyez en Dieu et croyez en la banque. Croyez en Dieu, croyez en médecin. Croyez en Dieu, croyez en voisin, et cetera, et cetera. Komie tan ou kamarad pou kapav soutenir ou? Komie tan? Mo poz ou enn kestion. Komie tan ou kamarad, ou bon kamarad, komie tan li pou soutenir ou? Ale, mo poz ou enn deziem kestion. Komie tan ou mama, bon, mo kone tou mama, papa, zot pou soutenir zot zanfan komie zot kapav, me mo poz kestion. Komie tan, get mwa, mo pena papa, komie tan enn paran pou kapav soutenir so zanfan? Komie tan enn granparan pou kapav soutenir so zanfan? Komie tan enn mari pou kapav soutenir so fam? Kwaki li bizin fer li, me komie tan? Zour li nepli la, soutien la ale. Soutien la ale, kouma nanye. Komie fwa inn ariv ou, ou pe tap laport kikenn, ou pa gagn okenn repons? Ou res san repons. Ou res san rezilta, ou res san okenn soutien. Me mo rann gras a Die. Letan Zan sapit 14 vinn enn realite dan mo lavi, croyez en Dieu, croyez en Christ, mo pena pou al tap laport ki se swa mwa. E si mo pe al tap enn laport, Bondie li ase fidel pou met so dimoun dan mo sime. Croyez en Dieu, croyez en moi. Croyez en Dieu, croyez en moi. Kan to krwar lor Bondie, to ena sa lasirans la, kiksoz ki to dimande, to pou gagn li, twa. E kiksoz ki to pa'nn demande, ki to pe bizin, si to bizin li, Bondie pou donn twa li. Ah wi. Mo kapav dir ou par temwagnaz e par lexperyans an Kris, kan ou bizin kiksoz e ou fidel avek Bondie, e to bizin bon kiksoz pou twa, pou to fami, si to fidel avek Bondie, to ena enn leker drwat, sinser avek Bondie, Bondie pou trouv lemwayin pou donn twa li. Bondie pou trouv lemwayin, lafason ki bizin pou donn twa li kouma bizin. E to pou gagn li. Croyez en Dieu, croyez en moi. Mesaz la, li sinp se matin. Croyez en Dieu, croyez en Christ. Met to konfians konpletman lor Lesegner. Se tou seki li bizin. Ou kone, letan Adan avek Ev ti dan zardin Eden, se Bondie mem ti lasours de lavi. Se pa larb de vi, se Bondie mem ki ti lasours de tou lavi. Pa ti ena labank, pa ti ena lopital, pa ti ena labank disan, pa ti ena sipa ki sant, pa ti ena nanye. Bondie limem ti le sant e lasours de tou kiksoz dan le zardin Eden. Mintnan, dan to zardin Eden, kisannla ki lasours kot twa laba? Ou si ou kapav kre enn Eden dan ou lakaz, ou lakaz se enn Eden pou ou sa. Ou, ou mari, ou fam e ou bann zanfan. Ou kapav transform sa an enn lie plin de sours. Kisannla ki ou'nn met alatet dan sa lakaz la? Eski ou pe respekte Zan 14, croyez en Dieu et croyez en moi? Ouswa ou konfians lor lezin lezot? Letan mo reflesi, mo get enn ti kou Adan avek Ev, kouma zot fonksione dan sa zardin Eden la. Li extraordiner sa. Adan avek Ev pa'nn pey CIB, ser Marie-Ange. Bann la pa pey CIB, zot. Bann la pa pey ni CIB, bann la pa pey ni CWA, bann la pa pey ni fib optik Mauritius Telecom, bann la pa pey nanye. Kontak direk avek Bondie, delo de lasours, loksizenn pir, san okenn polision, soley pou ekler zot, laglwar de Die dan le zardin. Mwa, mo dir koumsa mem ki nou bizin transform nou lakaz pou zot. Sa mem manier nou bizin amenn nou lakaz. nou bizin fer nou lakaz vinn croyez en Dieu, croyez en Christ. Si to anvi to lakaz vinn kouma le jardin d'Éden, to bizin fer Bondie vinn to lasours. Si Bondie li pa to lasours dan to lakaz, to pa pe viv Zan 14, croyez en Dieu, croyez en Christ, parski Adan avek Ev ti depandan 100% lor Bondie. Si Bondie koup loksizenn, pena ler. Si Bondie koup soley, pena lalimier. Si Bondie koup delo, pena delo. Right? Bannla ti 200% konfian, depandan lor Bondie. Croyez en Dieu, croyez en moi. Letan Lesegner Zezi pe al krisifie lor sa lakrwa la, li ti krwar an Bondie. Li kone kan li pe mor lor sa lakrwa la, li pou et resisite. E Bondie, ou kone, li pa al lor sa lakrwa la koumsamem li. Li ale avek lafwa ki Bondie, so Papa, pou deplway Lesintespri pou resisit li dan lemor. Si li pa ti ena sa konfians la, kot li ti pou ete? Eski Bondie pou resisit mwa mem la? E pese limanite lor mwa la, eski Bondie pou resisit mwa mem la? Non, croyez en Dieu, croyez en moi. Li met so konfians, li ferm so lizie, e ziska dernie verse, li remet, pa bannla ki touy li, tansion twa, li remet so lespri dan lame Bondie. Al lir Labib. Tansion to krwar ki bannla ti pli for, zot tir so lavi. Li, li remet so lespri dan lame Bondie ler moman ki li bizin. Li remet so lespri dan lame Bondie. Li dir, "Vwala Segner, zordi mo mor, larezireksion dan to lame." E Bondie fidel deplway tou so pwisans pou resisit li dan lemor. Eski nou ena sa kalite konfians la lor Bondie? Croyez en Dieu, croyez en Christ. Eski nou ena sa konfians la, seki nou dir, "Segner, mo pe al lor sa lili lopital la, mo pe al dan sa labank la, mo pe ale, Segner, mo fer twa konfians." Mo dir ou enn zafer, ou kone ki tou bann dimoun ki pratik lanestezi dan lopital, lanestezi, ou kone, fer soule la, fer loperasion, tousala. Sa bann dimoun la, zot ena enn bon parti ladan, zot bien, bien, bien krwayan. Parski zot pe fer sa kikenn la plonz dan enn koma. Zame li la. Zame li la, enn ti moman. Pa zis fer li dormi la, bizin lev li enn ti moman la. E li pli difisil lev li ki fer li dormi. Kone sa? E ena bann kikenn anestezis, samem ki fer dormi avan fer loperasion, bannla met enn pikir spesial, bannla zot travay apar sa. Seki finn fer loperasion kone zot lapey apar sa, zot fre apar sa. Letan enn bon bann kamarad ki ena zot kamarad anestezis, bannla dir koumsa, avan zot fer dimoun la dormi, parfwa zot fer lapriyer tou. Zot dir, "Bondie, mo met li dan to lame, retourn mwa li kan bizin, parski sa boug la pa leve la, to ferme la. Si li pa lev dan ler ki bizin la, to bizin rann kont la, ena pas lakour, ena tou la, non, li bien konplike sa travay, travay bien konplike, pli konplike ki travay dokter la mem. Parski bizin fer li dormi, fer li leve enn moman done. Bizin plonz li dan enn koma, apre ti moman relev li. Pa fasil sa. Alor sa dokter la, mo imazinn mwa, sa medsin la, enn moman done, mem li pa krwayan, li bizin dir, "Bondie, mo pe met sa dimoun la dan to lame, mo fer li dormi la. Mo fer li dormi mwa, twa to lev li selman. Parski si li pa leve, ena ferme la, ena problem la." Me Zezi, ou rann ou kont, letan li mont lor sa lakrwa la, kel konfians! Kel temwagnaz li fer nou, li montre nou. Li dir, "Segner, mo remet mo lespri ant to me, aster twa ki relev mwa dan lemor." Extra sa. Inkrwayab. Li zoli sa. Me eski nou, nou ariv a sa nivo la zordi? Get konbien bann ane nou konn Lesegner. Eski nou pe viv Zan sapit 14, "Croyez en Dieu, croyez en moi"? Segner, mo'nn ariv obou. Konbien parmi zot inn ariv ziska obou dan enn sitiasion? Lev lame. Personn? Obou. Dan bout tinel. Enn, de fwa mo'nn retrouv mwa dan bout sa tinel la. Pa boukou fwa. Enn ou de fwa. Mo pa pou koz manti pou dir ou 50 fwa. Enn ou de fwa. Pa ariv boukou dan lavi enn dimoun sa. Enn ou de fwa ou trouv ou obou de sa tinel la. Ou pa kone la. La ou pa kone. Ou ariv enn staz kot ou nepli kone la. La ou nepli kone, ou nepli kapav fer kiksoz, ou nepli kapav ena lesperans, ou swa Bondie, swa nanye. Swa Bondie, swa nanye. Enn kikenn dir mwa, li ti plonz dan koma enn fwa. Li dir mwa enn zafer, tann sa bien. Mo dir li, frer, kan to ti plonz dan sa koma la, to trouv kiksoz? Dir mwa, to trouv kiksoz, frer? Nou kirye, nou anvi kone. Dir, to trouv kiksoz, to trouv enn lalimier, to trouv kiksoz, parski dokter ti negatif lor li, me li leve, hein. Li dir mwa, non, frer, mo pa pou koz twa manti, mo pa'nn trouv nanye. Mo pa'nn trouv tinel, mo pa'nn trouv lalimier, ena inn trouve, mwa, mo pa'nn trouv nanye, me tou sinpleman, enn zafer mo kapav dir twa, letan mo ti dan profon somey, e pandan konbien zour, de, trwa zour li ti ladan. Kan li ti dan sa profon somey, de, trwa zour la, li dir koumsa, sel zafer ki tenir mwa vivan, li dir mwa, se laparol de Die, ki Bondie zame pou deles mwa, Bondie zame pou abandonn mwa, Bondie pa fer mwa mor avan ler, Bondie fer mwa viv pou trouv mo bann zanfan, Bondie pou fer mwa retrouv mo madam, Bondie pou fer mwa reviv ankor, li tro boner pou mo mor la. Sa bann parol la, sa bann parol la ti pe tourne dan li, mem ti dan so profon somey, dan so sibkonsians, sa pe tourne dan so leker. Mintnan, kan ou dan ou sibkonsians, ki pe tourne ladan? Bayabou? Ou konpran mwa la? Seki ou ranpli ou, samem pou tourne dan ou sibkonsians. Pa nanye pou tourne. Sa earphone kan ou met dan zorey la, seki pe zwe ladan, sa pe rant dan ou. Kan ou dan moman difisil, samem pou sorti. Ou pe konpran mwa? Si to ranpli avek laparol, laparol pou sorti. E samem pou permet twa, croyez en Dieu, croyez en moi. Mesaz la li sinp se matin. Mesaz la li bien sinp se matin. Croyez en Dieu, croyez en Christ. Kan li dir mwa, se pa mwa, hein, en Christ. La, Zezi pe dir. Zezi pe dir koumsa, croyez en Dieu et croyez en moi. Donc, croyez en Dieu et croyez en Christ. Croire veut dire dépendant. Croire veut dire se soumettre. Croire veut dire se confier. Croire veut dire faire confiance, dire faire confiance. Faire confiance jusqu'au bout. Faire confiance jusqu'au bout. E si lor sa later la, to pa'nn resi ena gran lakaz, gran loto, gran kont labank, to pa'nn resi ena tousala, li pa tro grav. Parski Labib dir mwa dan Zan 14, ki ena plizier demer dan lamezon de mon Père. E li dir, mo pe prepar zot enn plas, dir enn plas. Mintnan, mo pa kone konbien letan nou ena pou viv lor later. Si ou anvi viv lontan, gloire à Dieu. Mersi Segner. Me kan to pe kit sa later la, to pe bizin konpran ki Bondie inn prepar enn plas pou twa, ki sa plas la, li pa pou personn. Mo'nn deza rakont ou sa temwagnaz la. Ti ena enn frer dan legliz, paster Yonggi Cho, fini desede. Frer la ti bien atase ar so madam, bien atase ar so madam. Extra kontan so madam. E normal, mari, fam, zot kontan. Arive ki madam la, li mor. Madam la mor. Alor, zot al fer lanterman, paster Yonggi Cho al fer sa lanterman la, tann sa bien. Li al fer sa lanterman la. Fini fer lanterman, misie la avek bann zanfan la vinn lakaz, ena zanfan, ti, ti zanfan. Sa misie la tris. Alor, normal, li pou tris, li perdi so madam. Zot konn Lesegner, responsab dan legliz, paster Yonggi Cho. Alor, li vinn lakaz, li apiy so latet dan sez, right? Li pe reflesi so madam. Fek anter so bonnfam, li vini, li pe reflesi so madam, so bann zanfan la mem, bann la les li trankil. Enn ti moman dan sa sez la mem, li gagn enn are diker, li osi li mor. Li osi li mor. E sa fer mwa rapel mo aryer-granper. Savedir pa mo granper ki zot abitie trouve, li so mama, so papa. Papa mor midi, mama mor midi, papa mor 2 er tan apre. Lanterman fini vini, li pe asize, li mor la. Rar, e mo ena enn lot tonton, pas par enn sirkonstans koumsa, telman atase, kontan, telman kontan. Alor li mor lor sa sez la mem, e li al a la rankont dan lesiel. Letan li rant laba, bann la eskort li pou amenn li enn plas kot li trouv gran, gran lakaz. E enn bann lakaz, samem sa verse 114 la. Enn lakaz, li trouv enn, li dir, "Lesegner, mo anvi trouv mo madam." Li al enn plas dan enn lakaz e li trouv enn zenn mamizel bien zoli, bien kler, bien korek, pe vinn ver li. Zezi dir li koumsa, "Samem to madam sa." Li dir, "Pa mo madam sa." Parski so madam lor later, li ti ena enn fizik diferan. Letan li al zwenn so madam laba, right? Mo pa kone kar so madam ti lot manier. Letan li al zwenn so madam laba, li trouv so madam razeni, zoli kreatir, bien korek, glorie, e ena enn demer kot li pe reste spesial. Lerla pli tar, bannla pe intersede pou sa misie la lor later. Bannla pe intersede pou li, pou li retourne. Lerla li retourne. Bondie dir, "To ler pankor arive, to pou bizin retourn lor later, to ler pankor arive." E li retourne. Li resisite, right? Lerla li rakont Paster Yonggi Cho sa temwagnaz la, e sa temwagnaz la, li ekrir dan so liv pli tar, e lerla li rakonte, li dir laba, ena dan lesiel, ena vreman Zan 14, setadir ena bann demer ki finn et konstrir pou sak personn bien distink, savedir spesial. Spesial. E mwa, mo panse sa kikenn la, kan li persevere ziska lafin, ziska li trouv so madam. Li persevere ziska lafin, ziska li al a rankont de so madam laba. E vreman, lor later, ou kapav ena moman difisil, moman de difikilte, soufrans, moman difisil, me selman Bondie finn prepar enn delivrans. Croyez en Dieu, croyez en Christ. Si to krwar dan Bondie, to pa pou et desi. Si to met to konfians dan Bondie, to pa pou et desi. Si to atas twa avek Lesegner, to pa pou et desi. Si to apiy twa avek Bondie, to konfie to bann sekre a Die, to pa pou et desi. Croyez en Dieu, croyez en Christ. Lesegner finn prepar bann merveye demer dan lamezon de Die lao laba. Persevere pou enn zour, kan to ariv kot to bizin arive, to rant dan sa bann demer la. Fode to persevere ziska lafin. Enn zour nou tou pou separe lor sa later la. Personn pa pou res la kot nou ete eternelman. Pou ena lezot pou vinn la. Pou ena bann lezot zenn, pou ena bann lezot kikenn pou konverti pou vinn la. E ena parmi nou pou fini al avek Lesegner. Me selman, mo krwar ki dan leternite, enn zour nou pou rezwenn. Mo krwar ki dan leternite, si mo'nn krwar e mo'nn persevere ziska lafin, mo krwar ki ce n'est pas un au revoir e ki nou pe rezwenn dan lodela laba. Mintnan, atas twa avek bann kiksoz ki trouv dan lesiel. Atas twa, afeksionn twa. Lafeksion ve dir to ena enn atirans ver sa bann kiksoz ki trouv dan lesiel la, pa seki trouv lor later. Parski seki isi, li tanporer, li pou fonn, li pou disparet, to nepli pou trouv li. Me seki dan lesiel, li eternel. Laparol de Die, li eternel. Tou pou pase, sa parol la pa pou pase. Amen. Tou pou pase, sa parol la pa pou pase. Ena enn zour, ou kone ki mo'nn asize, mo'nn lir la. Ena enn zour, gramatin, mo ti la, la, Ser Jimmy premie vini. Ser Jimmy ti kriy mwa, mo ti soke. Pa ti ena personn. Mo telman rant dan parol la. Mo telman rant dan parol la. Mo pe lir kan bannla inn al get Zezi dan so tonbo, e zot pa trouv Zezi laba. Zot trouv zis so linz. Tonbo inn avanse. Ros la inn vire, bannla pena personn laba. Zot ale, zot kaloupe, zot vinn lakaz. E bannla dir sa bann disip, bann disip pa krwar. Bannla pa krwar. Bannla pa krwar, frer Sten. Bannla pe dir, non, kapav zot fatige. Kapav zot fatige. Bannla pa krwar. De lezot disip pe marse dan enn landrwa bien lwin, bannla rankontre Zezi laba, fode pe kas dipin. Lerla zot dir, "E, Lesegner sa, Lesegner li anvole ansam, anfin, disparet devan zot koumsa." lerla ki zot krwar. Pa fode to trouve, lerla to pou bizin krwar. Krwar avan to trouve. Dir krwar avan to trouve. To pankor trouv sa bann sato la dan lesiel, twa. To pankor trouv sa bann sato la. To pankor trouv Zezi, twa. To pankor trouv li devan twa. To pankor trouv Leper. To pankor trouv Lesintespri. To pankor trouv bann anz. Ena dimoun inn gagn lokazion trouv bann anz. Mwa, mo pankor trouve. Mo pankor trouve. Ena dimoun inn trouve, mwa, mo pankor trouve. Ena dimoun inn fer rankont avek Zezi, vreman, dan so laglwar. Mwa, mo pankor. Me selman, mo pankor trouve, me mo'nn krwar san trouve. E Labib dir, ere seki krwar san trouve. Samem nou lexame sa, bann fam. Krwar san ki nou trouve. Samem nou lexame sa. Samem nou lexame. Nou pena lexame lor later. Samem nou lexame. Krwar avan e san ki nou trouve. Krwar san ki nou trouve. Krwar san ki nou trouve. Gerizon la pankor vini, nou krwar avan nou trouv li. Lakaz la pankor vini, nou krwar avan nou trouv li. Nou pankor al a rankont de nou bann personn ki desede, bann ene dan Lesegner ki fini al an Kris, nou pankor trouv zot, me nou krwar ki enn zour nou pou trouv zot e nou pou trouv zot. Amen. Nou krwar ki nou pou trouv zot e nou pou trouv zot. Nou bann granparan, granparan, granparan ki mor san ki pres zot laparol, me zot pa finn gagn laparol. Alor, ou kot ou pou kapav kone si pa enn moman Bondie finn sov zot, ou kone ou? Mwa, mo'nn deza fer enn lexperyans, enn kikenn ki dan koma, mo'nn al priye pou li dan lopital, li dan koma, li soule, li pena okenn konsians, li pa bouze, laparey dan so labous. Mo'nn poz lame, mo'nn priye pou li, mo'nn ale mwa. De zour apre, li'nn fini mor, li'nn fini ale. De zour apre, mo'nn gagn rev, mo trouv li glorie dan mo rev. E sa kikenn la ti enn kikenn brin, dan rev la, li nepli brin, li kler. Sete mo papa so bon kamarad. E kone kouma bann la ti apel li? Bann la ti apel li Black. Zot tou ena kamarad koumsa, non? Kifer zot apel li Black? Zot pran plezir ar li, parski li enn tipe brin. Me kan mo'nn trouv li dan sa rev la, li'nn vini, li'nn ser mo lame dan sa, e telman reel sa rev la, ki ena zis lalimier ofon, e li'nn vini, li'nn ser mo lame, e Black nepli Black, li'nn white. Li glorie. Bon, kouler pa ve dir nanye, mo pe rod dir ou ki li glorie. So figir glorie. Anfet, pena kouler vreman dan so vizaz. Li telman glorie. Ou pe konpran ki mo pe dir ou? Li glorie ki pena okenn diferans kouler, blan, nwar, maron, ver, sepa ki zafer. Li glorie. E li ser mo lame, li dir mwa, "Mersi." Mo somey inn kase. Mo desann, mo al dir mo mama, mo dir li, "To kone ma, mo trouv tel personn." E mo dir a mo papa, mo dir, "To kone pa, mo trouv tel personn." Li dir mwa, "To gard bien twa ki sa?" Non, li pa pe gard bien mwa, li. Li vini, li dir mwa mersi. Apre, li dir mwa, "To trouve, li bon nou'nn ale sa zour la." Get sa, pou sov enn dimoun, li pa donn nou lame sa. Bondie kone kan bizin sov li, ki manier bizin sov li. Ou pa kone sa bann zafer la, ou. Aryer, aryer granparan, aryer, aryer, sepa kisannla, ou pa kone ou. Si pa enn moman dan so lili lopital, li dir, "Bondie, mo pa trouv twa zame, me fer mwa konn twa, mo aksepte twa dan mo." Ou pa kone sa, li sove dan enn ler. Lerla ou, lor later, ou dekouraze, ou dir koumsa, "Mo pa bizin personn, kan mo pou al lao, mo orfelin." Letan to al lao, to dekouyone, tou to fami konverti. Tou konverti ladan. Kan to konverti la, wi, kan mo ti dan lopital, mo'nn aksepte Zezi, mwa. Kan mo ti dan lopital, mo'nn aksepte Zezi. Kom mwa, premie fwa, 35 an, mo'nn admet, inn gagn kelke zour. Me mo ena bann kamarad ti admet e zot zwenn bann kikenn akote ar zot lili lopital e zot pres laparol. Pli zame inn rezwenn zot. Pli zame inn rezwenn zot. Inn deza ariv zot sa isi, kikenn? Pli zame inn zwenn zot ankor. Selman sa ler la, zot ti bizin tann laparol de Die. E kikenn la inn konverti, pli tar, li donn so lavi Zezi, lafami antie konverti. Croyez en Dieu et croyez en Christ. Gard to lafwa afermi an Kris. Ki to leker pa trouble dan sa moman de fin dane la, boukou leker trouble la. Boukou leker trouble. Ena pa pe sir pou trouv le 1er zanvie. Ena perdi travay. Ena pa pe gagn bonis. Ena pa pe gagn lapey. Ena patron ferme, kite, sove, ale. Ou ekout sa bann zafer la, depi konbien bann ane mo travay, mo tande, mo tande, mo res tande mem. dan sa period de fin dane la. Ena boukou zot leker trouble la. Gard to leker dan lape de Kris. Les lape Bondie rant dan to leker, pran plas dan to leker, right? Pa les to leker tranble dan sa moman la. Fer seki to bizin. Met to nouvel an dan lame Bondie. Demar sa nouvo lane la dan laprezans de Die kouma bizin. Mem paster pa avek twa, demar li bien kouma bizin, dan laprezans de Die, dan lapriyer. Plas sa lane la dan Lesegner. Si 2023 to'nn viv enn lavi de traka, dir 2024 mo nepli pou viv dan traka. Mem zordi, aster la, mo aret viv enn leker trouble. Mwa, mo ti enn dimoun ki gagn boukou, boukou, boukou traka. Tou zafer mo gagn traka, parski mo kontan tou zafer parfe, mwa. Mo kontan tou zafer bizin kare, kare. Demann madam, li pou dir ou. Tou zafer bizin kare avek mwa. Tou zafer bizin dan ler, bizin kare, bizin azour, bizin exak, bizin presi, bizin pena erer, bizin pena enn ti lake ar li, li bizin kare. Tou zafer, toultan mo ti koumsa. Ziska ler mo koumsa. Me sa, enn moman done, ti pe donn mwa boukou stres, boukou traka. Kan li pa resi vinn kare kare, mo inkiet mwa, lala, kifer pa vinn koumsa, kifer pa vinn koumsa. Parski mo ena sertenn bann disiplinn. Me enn moman, mo trouve, koumadir, disiplinn la, li bon, me enn moman, mo trouve, koumadir, sa, li pe donn mwa tro boukou stres, tro boukou traka pou rien. Pou nanye. Lerla mo bizin met mwa devan Lesegner. Mo dir, Segner, twa to kapav delivre mwa de sa. Ki serti ou pe pran traka, li pa pou donn ou enn zour de plis dan ou lavi pou viv. Parey kouma enn kikenn dir mwa, si to pe roul vit lor sime, sa pou fer twa rant zis 2 minit mem avan. Pe inport ki vites to pe roule, si to fini an retar, to fini an retar. Pa roul vit, roul alez. Parey koumsa mem, ki serti to pe pran traka, sa pa pou fer twa viv enn zour de plis, ni enn zour, pou pli sir enn zour an mwin ki enn zour de plis. Nou pran enn desizion ansam se matin, nou aret les nou leker trouble. Pena nanye ki merit donn twa enn leker trouble, mem pa to mari, mem pa to fam, mem pa to bann zanfan. Parski to'nn gagn kado de lapar de Die, to ena le souffle de vie. To bizin viv pou Lesegner e to bizin viv enn leker zwaye, parski samem enn bon remed. To pe bizin geri, to bizin enn leker zwaye. To pe anvi viv lontan, to bizin viv enn lavi san traka, san stres. Liber twa dan laprezans de Die. Liber twa dan laprezans de Die. Liber to lam. Les tou, enn moman done, to pou bizin les tou ale. Samem ki apel konfians, samem ki apel croyez en Dieu, croyez en moi, sa. Croyez en Dieu, croyez en moi. Se enn moman done, les tou. Les Bondie pran kontrol sa mari la, sa zanfan la, sa fam la, sa lasante la, sa lakaz la, sa finans la. Les Bondie pran kontrol tou kiksoz. Twa, respir lazwa Bondie. Respir lape Bondie. Letan to pou ena enn leker zwaye, to pou kapav kominik lazwa a to prosin e to pou viv lontan. E dimoun pou ena enn plezir pou koz avek twa, parski to pou ena enn figir toultan zwaye. Kan to figir sek, personn pa gagn lanvi koz ar twa la, paster. Personn pa koz ar mwa isi, paster. Personn pa met enn dialog ar mwa, pa koz ar mwa. Letan mo get twa, mo toultan pa sourian, me normal. Normal. To bizin zwaye. Mo kone moman fasil, moman difisil. Mo kone ena boukou moman difisil. Mo konsian de sa. Mo mem mo viv moman difisil, mo kone ki mo pe dir, e mo pena plis lexperyans ki ou. Dan mo ti laz la, mo kapav dir, mo'nn viv pa mal de soz dan mo lavi ki pa fasil. Me selman mo'nn aprann enn zafer, avek Bondie mo'nn aprann enn zafer. Croyez en Dieu, croyez en moi. Krwar dan li. Met to sitiasion dan so lame. Met sa zanfan la dan so lame. Met sa bonom, bonnfam la, met dan so lame. Met sa lakaz la, met sa labank la dan so lame. Met tou dan so lame. Fer seki to kapav. Fer seki posib. Li, li pou fer seki inposib. Croyez en Dieu, croyez en moi. Croyez en Dieu, croyez en moi. Amen. Les nou met debout ansam se matin. Frer e ser, dir ou enn zafer. Get ou lansegnman ki ti bizin fer ou zordi. Inn ekrir ladan, l'importance de nos prières, 2 Rois chapitre 20, Ésaïe 38. Mo'nn deza dir sa frer zordi. Mo'nn vini pou koz sa omwin. Me parfwa, ena bann moman, kan ou pres par revelasion, Lesintespri trouv bon pou tann sa parol dan Zan 14 la zordi. Akoz sa mo la zordi, pou dir ou seki Bondie anvi dir ou, pa seki mwa mo anvi dir ou. Seki mwa mo anvi dir ou la, ninport kan mo kapav dir ou. Li la mem li, li pa pe sove, li pa pe ale li. Me seki Bondie anvi dir ou la, se Zan sapit 14. Zordi sa parol la, li pou ou. Ou pran sa parol la, ou ser li dan ou leker, ou medit lor la, krwar dan Bondie. Krwar dan Bondie vedir depann lor Bondie. Confiez-moi en Dieu, fer li konfians. Dir, Segner Zezi, se matin, mo rann twa gras pou to parol. Mersi Segner pou Zan sapit 14. To'nn koz avek mwa zordi. Croyez en Dieu. Croyez en moi. Ce matin, Seigneur, mo le pran enn desizion de kalite. Mo pe aret fer konfians mo prop kapasite. Mo pe aret met mo konfians dan lom. Aster la mem, mo pran enn desizion pou met mo konfians lor twa, Segner. Croire en toi, croire en Christ. Twa to pou res, to pou sekour mwa. Twa to pou sekour mwa. To mem mo lasours. To mem pou delivre mwa de lamaladi, de bann mankman, de bann sitiasion difisil. To finn prepar dans la maison de Dieu bann demer pou mwa e mo fami. E mo pou persevere ziska lafin. Mo pou krwar an twa, mo pou krwar an Kris. E se matin, mo renons tou bann traka, bann stres, bann tristes, bann lourder ki rod gagn mo lam, bann azitasion, bann troub, mo renonse aster la mem. Au nom de Jésus, mon âme, mo koz ar twa, sois dans le repos de Jésus-Christ. Zezi mor pou twa, afin ki zordi to viv dan le repo. Leker, mo koz ar twa, sois joyeux à partir de maintenant. Maintenant même, mo pran le repos de Christ et la paix de Jésus ki rant dan mon âme, ki anvayir mwa. Apartir zordi, mo pou amenn enn lavi de konfians, kot mo pou depann lor lasours, lor Bondie. Mersi Segner pou seki to'nn akonplir dan mo lavi. Gloire à toi, Seigneur. Mersi Segner. Amen. Voilà, zot kapav asize.